faiba moza. Azadir omrit tura háile moza faiba, faiba. Lorai goró nizor decor lagi, lagiya Rohingya zati, Arkanore no buli. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 3 tarík Jun, 2024, cómbar. Duniya bórot asé de tamam Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hoyekkán zoruri hóbor, foila hóbor óilde, Mongdur elakat ar Mongdur tounor atarafor mazé arekbar ehón zalem Mog bagi adde military council hókumotor dormiyanor mazé mamela gorom ódde hálot ókkol aijja 2 din lóti óiye de foida ór. Héçe bútore aijja Mongdur tounor uttor saidottú asé de 3 mailor híyantu uttor dháke Hoillabar atarafor mazé Mapara tinnán asé, Cuedong, Uedong, Sayagueng fara inor mazé aijja binna zuhuror baade lótiyaré military council hókumote dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol maijjé de yían elakat atarafor mazé asé de manúic ókkole fúinne. Yar baade mukabela Mog bagi adde military council hókumotor dormiyanor mazé óiye de yíano hóbor faa giyé. Ar háñzoinna foijjonto endilla dhoóñr dhoóñr hátiyar ókkol hás gorí murar saide rastar fuddá hottú elaka inor mazé óiye de yíano hóbor faa giyé. Yar baade Mongdur tounor atarafot óti ar Mongdur uttor saide fara fara zaga zaga endilla beci beci maim ókkol buadda asé military council hókumotor torfottú. Ar ziín yar age ful ókkol báñgi fellil, ful híinore dubara hón goríbolla endilla path ókkol tuli fellil de híino fulor gura gura nize raikké de yíano maincé dekér. Ar farar elakar report mutabek muúntu zaiyóre Mog bagi loi military council hókumotor dormiyanor mazé dubara yó mukabela óibar hálot ókkol dahá zadde yíano faa giyé. Yar baade aziya Mongdur doine Cóppandu hoóde cíta forikkár nemre yó allú won goríyaré selendar di háli gorí diyé de yíano hóbor faa giyé. Ar ehón Mongdur doine kessú nemre ókkol asé, nemre inor mazé yó military aní raikké. Ar nuwa gorí Mongdur tounot óti ar Mongdur tounor atarafor ar Mongdur elakar mazé takriban military ókkol zaga zaga aní mutayin goijjé de yíano hóbor faa giyé. Ar ehón Mongdur tounot military council hókumote Mapara ókkolot Mogor gór ókkolor mazé lagatar cápa marer rait óile gíri gíriyaré. Goto 2 din age yó ziyán Mongdur tounor Simansair bazaror fuddá hottú elaka asé, yíanor mazé cápa maijjé. Yíanor mazé cápa maijjé de thaimor mazé beci beci endilla sóru saman ókkol larer faiyé Mogottú, yar baade tablet óti aró oinno thiañ foicá óti beci beci faiyé de yíano hóbor faa giyé. Ehón Mongdur elakar ar Mongdur tounor hálot kessú thaim thánda tágileyó ehón arekbar beci gorom óibar hálot dahá zar en hoiyó elakar manúic ókkole sinta gorédde yíano hóbor zanaiyé. Yar baade ehón Mongdur uttore kessú fara ókkolot Rohingya ókkol asé de hítararé óti ar tounor atarafor mazé asé de Rohingya ókkolore zalem terrorist Mog bagi ye beca beci zulum gorér. Goto háilla yó Lokbou zattu tin zon Rohingyare honó kosúri sára dóri nizaiyóre kidnap goríyaré raikké. Lasottu ítararé cúçaibolla hóbor battiri fai baade giyé de októt beca beci maradára goijjé, ar hítararé honó kosúri sára boro boro ilzam ókkol diyaré thiañ foicá beci gunári magedde yíano hóbor faa giyé. Yar baade goto háilla yó tounor atarafor mazé asé de endilla Rohingya ókkolore dóri nizai honó kosúri sára kidnap goríyaré rakér. Ehón zalem Mog bagi ye 24 gónta Rohingya ókkolore hóufot perecanit dhoror mazé raikké de, jowan jowan fuain ókkol honó kosúri sára dóri nizar goi, zendilla Búzdongor mazé zalem Mog bagi ye nosol kúci gorí baade, ehón Búzdongor elakar mazé morot fuain ókkol bilkúl niyola gola gorí nofarer, ar morot fuain ókkolore óiya noóiya elzam di 12-14 bosóijja fuain ókkolore foijjonto nizaiyaré kidnap goríyaré rakér. Yar baade ziyolottú eri diyé de héndilla manúic óti ar militarir gollil hoi dhoilla bodhoilla elzam diyaré ehón endilla gorí Ruáingar jowan ókkolor uore Mog bagiye ye nozor dháille de zendilla azar hafe háinot felai fán gorí Ruáingar jowan fuain ókkolore gaib gorí feler. Héndilla Mongdur elakar mazé yó sai sai hás gorí Mongdur uttor saide kessú fara ókkolot asé de Ruáinga ókkolor uore endilla goríyaré zulum gorédde, ziyán aam maincé hoi no fare bútore bútore. Yar baade Mog bagi er dhoore Ruáingar fuain ókkol ehón arekbar ódede zan basaibár kucícor mazé jan di féler. Héndilla aró Ruáingar jouwan fuain ókkol ehón zalem Mog bagi AAr dhoore ze zikká fare íkka zaibóilla bóliyaré bicí fuain ókkol héndilla Aikká Foruzu ar Doriyabái but loi oinno oinno mikká zaibar kucíc ókkolor mazé bicí bicí lapota ói giyé dé yíano hóbor zana giyé. Yárbaade hóbor óilde, aijja 3 tarík Jun 2024, 3 tarík Jun din ibá Ruáinga zatilla bóli mokoror goijjá jinosaid, Black Day ar jinosaidor din hísafe mokoror goijjá duniyaittú din ibáre fottí bosór din ibár wokto ailé aijja 2024, 12 bosór baade din ibá abbar Ruáingar hañsé aiyáre foóñiccé. Furá duniyair mazé asé dé tamam Ruáinga bái boináin ókkol beggúne din ibáre yad gorí, din ibár din ki goijjíl dé, Arkanor mazé Ruáinga zatir uore Bormar hókumotottí ar Mog bagi Mog zati tamam Buddhist miliyaré Ruáingare nosol kucí jenosaid goijjíl dé din, ar din ibár din házar házar manúic ókkolóre cóhid gorí félaiyé, Ruáingar masum mozulum maa boináin ókkolóre, baf báiyain ókkolóre, bura murobbi ókkolóre, yárbaade lak lak begór goríyaré Arkanor ojudottú fúrai félaiyé. Ar 2012, 3 tarík Junor mazé Cokto Mamfara Aikká Punaijongor mazé nosol kucí goríyaré lak lak Ruáinga ókkol ziínoré betor begór gorí félaiyé, aijja IDP kemor mazé 12 bosór lóti óigiyoi goi. Aijjó tará 2012or jinosaidor tole asé. Gelde 70 bosór lótiyaré e zalem Bormar hókumotottí tamam Buddhist miliyaré Ruáingar uore planor uore plan gorí aite aite 2012or mazé foóila jinosaid gorí baade, yárbaade 2016 aiccé, 2017 aiccé. Ehón Bangladecór muhajirin Ruáinga kemor mazé takriban 1 miliyonor uore Ruáinga ókkol jinosaidottú basiyaré Bangladecót híjorot goríyaré aiccé dé aijja 8 bosór lótiyaré óiye. Ehón muhajirin Ruáinga kemor mazé yó endilla ekkán hálot foida óiye dé, ziyán Arkanot accíl dé híyattú aró bicí hóraf hálotor mazé guzorer. Ar Bormát Arkanot accíl dé ottór mazé Mog Bormáye goijjé Ruáinga ókkolór uore jenosaid. Ehón muhajirin Ruáinga kemor mazé nizor koumor hodún zalem gobdar ókkolé ar hodún endilla zalem dhai ókkolé miliyaré nizor zatoré 24 gónta zulumor tole ficér. Ar iínor mazé ziín ducmon ókkol asé, hás gorí zalem Mog bagi AAr sordar Tuimo Nainge bar bar intarviu ókkol dec duniyait dedde éçe bútore dolil misal hísafe ekkán cis diyat roiyé, ziyán muhajirin Ruáinga kemor mazé danga fasad, húnahúni ókkol soledde híinor hálotoré íte foóila boyan goré, ar héndilla kissú vidiyo, fotó, oinno oinno hotábattára ókkol estemal gorér. Hítara hítarar bútore hondilla fitna fasad kúnakunir mazé táikke, híyan tarár Ruáinga koumor fitorot héng hoiyaré duniyair muúntu furuf sobut goráibolla bóliyaré kucíc gorér. Hétolla hás gorí ehón Arkanot asé dé Ruáinga ókkolór uore zalem Mog bagi AAye bútottu bútottu lagatar nosol kucí jinosaid gorát asé, manúic ókkolóre mari félai, dóri nizai, dhoilla bodhoilla ilzam ókkol diyaré háñzai féler. Ar dhahottú duniyair muúntu lagatar intarviu ókkol midiyar mazé aiyaré, sócal midiyaré estemal goríyaré diyat asé, hoóat asé dé. Arkanor mazé hás gorí Mondu Busidongor mazé Ruáinga ókkolóre Mog bagiye honó kotole am zulum nógoré, bolke aró militariye zulum gorédde héttu basaiyé dé, hén hoi duniyai bórot elan gorát asé. Yían óilde ehón ehónor Mog bagir polosi. Fúnoiya buzíya Ruáinga bábinain beggúnoré assalamu alaikum.